le cœur battant comme un tambour de guerre. Paul trébucha sur le seuil de la grange. La main de Théo serrée autour de son poignet avec une force qui n'était ni brutale ni tendre, mais simplement inéluctable. « Tu ne peux pas partir comme ça. Pas après ce que tu as vu, murmura Théo. Sa voix rauque écorchant l'air lourd d'odeur de foin et de terre humide. Tandis que les ombres du soir s'allongeaient comme des doigts accusateurs sur les murs de pierre. Et dans ce silence fracassé, Paul réalisa que le baiser volé sous la pluie n'avait été que le début d'une tempête qui allait emporter leur vie entière, balayant les mensonges qu'ils s'étaient contés à eux-mêmes pendant des années. C'était l'été 2023. En Provence, au cœur de cette France rurale où les champs de lavande s'étendent comme un tapis violet sous le soleil impitoyable, et où les secrets de famille pourrissent plus vite que les figues oubliées sur l'arbre. Paul avait 25 ans. Un Parisien transplanté, avec des yeux verts qui trahissaient son ascendance irlandaise et un job précaire de graphiste freelance qui le maintenait à flot entre deux métros bondés. Il était venu rendre visite à son ami d'enfance, Louis, pour un week-end censé être anodin, vin rosé, baignade dans la rivière Durance, et ses conversations nocturnes sur la vie qui dérape. Louis, ce grand gaillard blond aux épaules larges d'un rugbyman, vivait désormais à la ferme familiale. Un domaine modeste niché près d'Apt, hérité de leur père décédé trop tôt d'un cancer foudroyant. Viens. Ça te changera de ton appart pourri à Bastille, avait lancé Louis au téléphone. Sa voix chaude comme le mistral qui fouette les collines. Mais dès l'arrivée, Paul avait senti le malaise. La ferme n'était pas le paradis idyllique des cartes postales, c'était un lieu usé, avec des murs lézardés par le temps et des tracteurs rouillés qui gémissaient comme des bêtes agonisantes. Et puis il y avait Théo, le frère aîné de Louis. 30 ans. Avec sa peau burinée par le soleil, ses cheveux noirs en bataille et ce regard bleu acier qui semblait percer les âmes comme un couteau de cuisine. Théo gérait l'exploitation depuis la mort du père, veillant sur les vignes et les troupeaux avec une efficacité silencieuse, presque animale. Il parlait peu, fumait trop, et évitait les fêtes du village où les ragots sur le fils qui n'a pas encore d'épouse circulaient comme le vent. Paul l'avait toujours connu en périphérie, lors des vacances d'adolescence. Théo était le grand frère distant, celui qui réparait les vélos et racontait des histoires de loups dans les garrigues pour effrayer les plus jeunes. Mais cette fois, quelque chose avait changé. Théo le regardait différemment. Comme si Paul n'était plus le gamin maigrelet de 16 ans, mais un intrus qu'il fallait sonder. Le premier soir, autour de la table en chêne massif, sous la lumière jaunâtre d'une ampoule pendante, l'air était chargé d'une tension palpable. Louis, hilar après 3 verres de pastis, racontait ses exploits au rugby local, tandis que leur mère, une femme frêle aux cheveux grisonnants noués en chignon, servait des tranches de jambon cru et des tomates juteuses du jardin. Théo était assis en face de Paul, ses avant-bras musclés posés sur la nappe à carreaux. Et chaque fois que leurs regards se croisaient, Paul sentait un frisson inexplicable lui remonter l'échine. Alors, Paul, toujours célibataire? Les Parisiennes ne te conviennent pas, avait taquiné Louis, ignorant le coup d'œil furtif que Théo jetait à son frère. Paul avait ri, maladroitement, balayant l'air d'un geste vague. Les cœurs parisiens sont trop compliqués. Louis. J'attends le bon. Comme dans les films. Théo n'avait rien dit. Mais un sourire en coin avait étiré ses lèvres. Un sourire qui n'atteignait pas ses yeux. La nuit tomba vite, comme elle le fait en Provence, enveloppant la ferme d'un voile d'étoiles indifférentes. Paul s'était installé dans la chambre d'amis. Une pièce étroite avec un lit en fer forgé et une fenêtre donnant sur les champs.
Insomnie typique de l'exilé urbain, le silence rural était assourdissant. Ponctué seulement par le chant des grillons et le lointain meuglement d'une vache. Il scrollait son téléphone, liquant des posts Instagram de potes en boîte à Berlin. Quand un bruit de pas lourd retentit dans le couloir. La porte s'entr'ouvrit sans un coup. Et Théo apparut. Silhouette massive dans la pénombre. Une bouteille de vin à la main. Insomnie, demanda-t-il d'une voix basse. Presque un grognement. Paul sursauta, laissant tomber son portable. Ouais. Le calme. C'est violent ici. Théo entra sans y être invité. S'assit au bord du lit avec une nonchalance qui frisait l'arrogance. Il déboucha la bouteille avec ses dents, un geste rustique qui fit rougir Paul sans raison, et en versa dans 2 verres ébréchés trouvés sur l'étagère. Buvez ça. Ça aide à oublier les villes qui bouffent les âmes. Ils burent en silence d'abord. Le vin corsé de la région coulant comme du sang chaud dans leurs veines. Puis les mots vinrent. Hésitants. Comme des cailloux jetés dans un lac endormi. Théo parla de la ferme. De la dette qui pesait sur eux depuis la maladie du père. De Louis qui rêvait de s'enfuir à Paris pour devenir coach sportif mais qui restait par loyauté. Il est comme un chiot. Mon frère. Besoin de moi pour ne pas se perdre. Paul. Encouragé par l'alcool. Confia ses doutes, le freelance qui ne payait pas les factures. Les relations éphémères avec des mecs sur Grindr qui laissaient un goût amer. La peur viscérale de ne pas être assez français avec son accent teinté d'anglais appris à l'école. Théo écoutait. Hochant la tête. Ses yeux fixés sur Paul avec une intensité qui le mettait mal à l'aise. T'es pas comme les autres? Paul. Tacette. Lumière. Comme si t'étais fait pour plus que ces conneries urbaines. La conversation dérapa quand Théo posa sa main sur le genou de Paul. Un geste anodin en apparence. Mais chargé d'électricité. Paul se figea. Le cœur cognant. Était-ce l'alcool? L'isolement? Ou cette alchimie latente qu'il avait niée pendant des années? Théo se pencha. Son souffle chaud contre l'oreille de Paul. J'ai toujours su. Tu sais. Depuis que t'avais 16 ans et que tu me regardais comme si j'étais un dieu ou un démon. Les mots tombèrent comme une sentence. Paul recula. Mais Théo le retint. Ses doigts s'enfonçant dans la chair. Qu'est-ce que tu dis, balbutia Paul. La voix tremblante. Théo rit. Un rire amer. Autodestructeur. Que je t'aime? Idiot. Que j'ai passé 10 ans à me haïr pour ça. À baiser des filles du village pour faire taire les murmures. À prier pour que ça s'en aille. Et toi? T'arrives ici? Avec ton sourire parisien. Et tout repart en vrille. Le baiser qui suivit fut une explosion, lèvres affamées. Dents qui claquent. Mains qui agrippent comme des noyés. Paul se perdit dans la chaleur de Théo. Dans l'odeur de sueur et de terre qui émanait de lui. Dans cette urgence qui effaçait les frontières entre amitié. Fraternité d'élection et désir pur. Ils firent l'amour là. Sur le lit grinçant. Avec une fébrilité qui bordait la violence aux chemises arrachées. Ongles qui marquent la peau. Gémissements étouffés pour ne pas réveiller la maison. C'était brut. Primal. Comme si des années de répression se libéraient en une nuit. Après. Allongés côte à côte. Essoufflés. Théo traça du doigt les contours du visage de Paul. C'est une erreur. Hein, murmura-t-il. Paul. Le cœur encore battant la chamade. Secoua la tête. Non.
C'est nous. Mais le matin apporta la réalité comme un seau d'eau froide. Louis les trouva dans la cuisine. Théo versant du café avec une raideur forcée. Paul évitant son regard. Vous avez l'air de conspirateur, lança Louis en riant. Claquant Paul sur l'épaule. Théo se contenta d'un grognement. Mais ses yeux, quand ils croisèrent ceux de Paul, brûlaient d'un feu contenu. La journée s'écoula en travaux, Paul aidant aux vendanges. Les mains tachées de jus de raisin. Théo le frôlant accidentellement derrière un tonneau. Un baiser volé dans l'ombre d'un hangar. C'était un jeu dangereux. Délicieux. Teinté d'adrénaline. Le soir, autour du feu de camp dans la cour, avec des guitares et des histoires de fantômes, Paul sentit pour la première fois ce que c'était d'être vu. Vraiment vu. Par un homme qui le désirait non pas pour une nuit, mais pour l'infini des possibles. Pourtant, les fissures apparurent vite. La mère de Théo, avec son intuition de veuve provençale, posa des questions laconiques. Théo semble distrait. C'est à cause de toi. Paul? Et Louis? Ce frère loyal commença à remarquer les regards trop longs. Les silences complices. Mec, t'es bizarre depuis que t'es arrivé. T'as un truc avec mon frangin. Paul nia. Le ventre noué. Mais la graine du doute était plantée. Théo, lui, sombrait dans une mélancolie farouche. Il disparaissait des heures dans les champs, rentrant avec des bouteilles vides et des yeux rougis. Cette ferme me tue. Paul. Elle me force à être quelqu'un que je ne suis pas. Et toi? Toi. Tu me fais rêver d'ailleurs. Le week-end touchait à sa fin quand la tempête éclata, pas celle du ciel, mais celle des cœurs. Paul et Théo s'étaient éclipsés dans la grange, leurs corps enlacés dans la paille, quand la porte s'ouvrit à la volée. Louis se tenait là, silhouette noire contre la lumière crue du jour, le visage déformé par l'incrédulité et la rage. Putain! Qu'est-ce que vous foutez? Hurla-t-il. La voix brisée comme du verre. Théo se leva d'un bond, protégeant Paul de son corps. Mais les mots fusèrent comme des balles. Trahison. Abomination. T'es mon meilleur pote. Paul. Et tu baises mon frère dans mon dos? La scène dégénéra en cris. En pleurs. Louis frappant le mur jusqu'au sang. Théo le retenant avec une force désespérée. Paul, nu et vulnérable, ramassa ses vêtements en tremblant. Le monde s'effondrant autour de lui. Louis s'effondra contre un ballot de foin. Les épaules secouées de sanglots qui n'appartenaient pas à l'homme fort qu'il prétendait être. Comment vous avez pu? Théo? T'es mon sang. Et toi? Paul. Je t'ai fait confiance. Sa voix, rauque d'avoir hurlé, se brisa sur le dernier mot. Et dans ce silence qui suivit, Paul sentit le poids de la trahison comme une pierre sur sa poitrine. Théo, les poings serrés, s'agenouilla près de son frère. Une main hésitante sur son épaule. Écoute-moi. Louis. C'est pas ce que tu crois. C'est plus profond. J'aime Paul. Depuis toujours. Les mots tombèrent comme une confession au confessionnal. Lourds de péchés accumulés. Et Louis releva la tête. Les yeux injectés de sang. Un mélange de dégoût et de douleur pure. T'aimes un mec? Mon meilleur ami? Dans notre ferme. Putain? T'es malade. Théo.
Malade. Paul, adossé au mur froid de la grange, enfila sa chemise à la hâte. Les doigts tremblants. L'air était étouffant, chargé de l'odeur âcre de la sueur et des larmes. Il voulait disparaître, s'évaporer dans les champs de lavande comme un fantôme. Mais ses jambes refusaient de bouger. C'était sa faute? Tout ça, il avait cédé au désir. Ignorer les signaux d'alarme. Transformer une amitié sacrée en quelque chose de tabou. Louis. Je suis désolé, murmura-t-il enfin. La voix écorchée. On n'a pas réfléchi. C'est arrivé comme ça. Louis se redressa d'un bond, pointant un doigt accusateur vers Paul. Comme ça? T'as baisé mon frère comme ça? T'es gay. C'est ça? Et tu l'as traîné dans ta merde. Théo bondit, plaquant Louis contre le mur avec une force contenue. Leur visage à quelques centimètres. Touche-le pas avec tes mots. Frangin. C'est pas sa faute. C'est la mienne. J'ai désiré ça pendant des années. Pendant que toi, tu vivais ta vie hétéro sans te poser de questions. La bagarre qui s'ensuivit fut brève mais féroce, poing qui siffle. Chair qui claque. Grognement d'animaux blessés. Paul intervint, se jetant entre eux, recevant un coup errant au bras qui le fit chanceler. Arrêtez. Putain. Arrêtez, hurla-t-il. Les larmes coulant librement maintenant. Louis recula, haletant, essuyant le sang de sa lèvre fendue. Sortez d'ici. Tous les deux. Je veux plus vous voir. Théo. Le visage tuméfié. Attrapa la main de Paul et l'entraîna dehors. Vers la Renault cabossée garée sous l'olivier. Ils montèrent en silence. Le moteur tout sautant comme un poumon asthmatique. Et filèrent sur la route poussiéreuse, laissant la ferme rapetisser dans le rétroviseur comme un rêve brisé. Ils roulèrent des heures. Sans but. Traversant les gorges du Verdon où les falaises rouges se dressent comme des sentinelles muettes. Théo conduisait d'une main, l'autre serrée sur celle de Paul. Un geste de possession fragile. Il va s'en remettre, dit-il enfin. La voix tendue. Louis est comme ça, tempête. Puis calme. Mais maman. Elle va nous haïr. Paul secoua la tête, fixant le paysage qui défilait. Ces collines provençales qui avaient vu tant de drames familiaux. Et nous? Qu'est-ce qu'on fait maintenant? C'était quoi? Cette nuit? Une erreur? Théo gara la voiture sur un belvédère désert, face à un lac turquoise miroitant sous le soleil couchant. Il se tourna vers Paul, ses yeux bleus emplis d'une vulnérabilité qu'il n'avait jamais montrée. Pas une erreur. Une révélation. Je t'aime, Paul. Pas comme un frère d'ami. Pas comme un flirt d'été. Vraiment. Et je sais que toi aussi. Sinon tu serais parti au premier baiser. Paul sentit son cœur se serrer. Un mélange de joie et de terreur. Théo avait raison, ce n'était pas juste du désir. C'était cette connexion profonde, forgée dans les rires d'enfance et les confidences nocturnes, amplifiée par l'isolement de la ferme. Ils s'embrassèrent là, sur le capot chaud de la voiture, avec une tendresse nouvelle, explorant les contours de ce qu'ils pourraient être ensemble. Viens à Paris avec moi, proposa Paul. Essoufflé. On recommence. Loin des ragots. Des dettes. De tout. Théo hésita, son regard perdu dans l'horizon.
Et la ferme? Louis? Je peux pas les abandonner. Mais dans ses yeux, Paul vit l'étincelle d'un possible ailleurs. Un rêve américain transplanté en sol français, liberté. Amour s'enchaîne. Une vie où l'identité n'était pas un fardeau. Ils rentrèrent à la ferme au petit matin. Le ciel encore teinté de rose. La maison était silencieuse. Trop silencieuse. La mère les attendait dans la cuisine. Une tasse de café froid entre les mains. Le visage creusé par une nuit sans sommeil. Louis est parti, dit-elle d'une voix plate. Il a pris le train pour Marseille. Il a dit qu'il avait besoin d'air. Théo blêmit. S'affaissant sur une chaise. Paul resta en retrait. Spectateur impuissant de ce drame familial qui se déroulait sous ses yeux. Et moi, demanda Théo. La voix brisée. Sa mère le regarda longuement. Ses yeux. Miroir des siens. Emplis d'une tristesse infinie. Toi. Mon fils. Tu fais ce que ton cœur te dit. Mais souviens-toi, l'amour. Vrai ou faux? Laisse toujours des cicatrices. Elle se leva. Posa une main sur l'épaule de Théo. Puis quitta la pièce sans un mot de plus pour Paul. Ce geste, mi-pardon mi-rejet, pesa comme un verdict. Les jours suivants furent un purgatoire. Théo replongea dans le travail. Taillant les vignes avec une rage mécanique. Évitant les regards du village où les langues déjà s'agitaient. Paul, coincé par la culpabilité, prolongea son séjour. Aidant aux tâches, ramasser les olives. Réparer les clôtures. Ces gestes routiniers qui apaisent l'âme sans la guérir. Le soir, ils se retrouvaient en secret. Dans la chambre de Théo cette fois. Leur corps se cherchant avec une urgence renouvelée. Comme pour conjurer le sort. Je t'écrirai tous les jours, promettait Paul. Traçant des cercles sur le torse poilu de Théo. Et un jour, tu viendras. On aura un appart avec vue sur la Seine. Des dîners aux chandelles. Tout le cliché romantique. Théo riait. Mais ses yeux trahissaient la peur, celle de l'homme rural piégé par la terre. Par les attentes d'une communauté conservatrice où l'homosexualité était un murmure honteux. Pas une fierté affichée. Le conflit couva. Invisible mais corrosif. Un soir, alors qu'il dînait seul, la mère prétextant une migraine, Théo lâcha la bombe. J'ai revu Marie. La fille du boulanger. Paul posa sa fourchette. Le monde se figeant. Quoi? Théo baissa les yeux. Tripotant son napkin. C'est pas ce que tu penses. Elle est venue pour parler affaires. La coopérative. Mais. On a bu. Et j'ai failli. Pour faire taire les voix. Tu sais? Pour redevenir normal au point. La jalousie frappa Paul comme un uppercut. Irrationnelle et brûlante. T'es sérieux? Après tout ça. Tu vas te marier pour les apparences? Me trahir comme ça? Théo se leva. Renversant sa chaise. Te trahir? C'est toi qui pars à Paris. Qui vit ta vie libre pendant que je pourris ici? T'as pas idée de ce que c'est. Paul. Être gay en Provence. C'est pas une parade. C'est une guerre silencieuse. La dispute fit rage. Mots comme des poignards, accusations de lâcheté. De superficialité. De rêves égoïstes. Paul claqua la porte. Courant sous la lune vers la rivière. Où il s'assit sur les berges humides. Pleurant pour ce qu'ils avaient été et ce qu'ils perdaient déjà.
Théo le rejoignit des heures plus tard, s'asseyant à côté de lui sans un mot, leurs épaules se touchant dans la nuit. « Pardon, murmura-t-il enfin. J'ai peur. Peur de tout perdre. » Paul se tourna, essuyant ses larmes. Moi aussi. Mais on peut pas vivre à moitié. Ils firent l'amour là, au bord de l'eau, avec une douceur poignante, comme si chaque caresse était un serment. Mais la trahison véritable guettait, tapis dans l'ombre. Une semaine plus tard, un appel de Louis revient. Théo. J'ai réfléchi. Mais Paul. Dis-lui de partir. Et toi? Arrange-toi. Marie est une bonne fille. Théo raccrocha, le visage blême. Et Paul comprit que le piège se refermait. La famille. La terre. Les traditions, des chaînes invisibles qui tiraient Théo en arrière. Pourtant, dans un sursaut de courage, Théo choisit. Je vends ma part. On part ensemble. Paul sentit l'espoir renaître, fragile comme une pousse de lavande. Le notaire d'Apt, un homme bedonnant aux lunettes cerclées d'or, feuilletait les papiers jaunis avec une moue dubitative. Son bureau imprégné d'une odeur de vieux cuir et de tabac froid. Vendre la ferme familiale. Théo? Ton père se retournerait dans sa tombe. Théo? Assis raide comme un piquet. Ignora la pique, signant d'une main ferme là où il fallait. Paul, à ses côtés, serrait les accoudoirs du fauteuil, le cœur gonflé d'un mélange d'exaltation et d'angoisse. C'était officiel, la part de Théo allait à Louis, avec une clause pour la mère, libérant l'aîné de ses chaînes terriennes. Et après, avait demandé le notaire, jetant un regard en coin à Paul, comme s'il flairait le scandale. Théo avait souri, froidement. Après. Je vis ma vie, monsieur le notaire. Comme tout le monde. Dehors. Sous le ciel plombé d'octobre. La pluie martelait les pavés de la place du marché. Théo et Paul coururent jusqu'à la voiture, riant comme des gosses, trempés jusqu'aux os. C'est fait, halta Théo, plaquant Paul contre la portière pour un baiser vorace, indifférent aux passants qui détournaient les yeux. Paris nous attend. Paul, les lèvres gonflées, murmura contre sa bouche, non. Pas Paris. Quelque chose de mieux. J'ai une idée. Et c'est ainsi que naquit le plan fou, fuir non pas vers la capitale frénétique, mais vers un coin d'Amérique. Ce pays des rêves où l'amour gay pouvait être une évidence. Pas un combat. Théo, élevé sur des films hollywoodiens volés à la télé, avait toujours fantasmé sur New York ou San Francisco. Mais l'argent, objecta-t-il. Pragmatique. Paul, avec son esprit de graphiste, esquissa déjà des croquis, je freelance en ligne. Toi, tu peux bosser dans l'agriculture bio là-bas. Ou la restauration. On commence petit. Les adieux à la ferme furent un supplice masqué en rituel. La mère embrassa Théo sur les deux joues. Ses yeux secs mais brillants. Sois heureux, mon fils. Et écrit à Louis, qui les attendait dans la cour. Une valise usée à la main. Les mots manquèrent. Frère. Ils se serrèrent la main d'abord, puis s'enlacèrent maladroitement. Un Hugues américain apprit à la dure. Je t'aime.
Frangin, murmura Louis. La voix enrouée. Même si. Ouais. Même si. Paul. En retrait. Reçut un hochement de tête bourru, prends soin de lui. Parisien. Sinon. Je te casse la gueule. Le départ fut un convoi poussiéreux, Théo conduisant jusqu'à Marseille. Où un vol le Coste les emporta vers l'inconnu, laissant la Provence rapetissée sous les ailes de l'avion comme un tatouage effaçable. New York les avala d'un coup. Vorace et indifférente. Ils atterrirent à JFK un soir d'hiver 2024. La ville scintillant comme un diamant froid sous la neige fine. Paul avait déniché un studio minuscule à Brooklyn. Dans un quartier en gentrification où les loyers grignotaient les rêves mais où les drapeaux arc-en-ciel flottaient aux fenêtres. Bienvenue chez nous, dit Paul en poussant la porte grinçante. Allumant une guirlande lumineuse IKEA. Théo, valise à la main, balaya la pièce du regard, mur nu. Lit queen size. Vue sur un mur de briques. C'est petit. Mais son sourire. Quand il attira Paul contre lui, valait tous les palaces du monde. Ils firent l'amour sur le matelas nu, entouré de cartons non déballés. Leur corps se découvrant à nouveau dans cette lumière crue d'Amérique. Où le désir n'était pas un crime mais une célébration. La vie s'installa en rythme effréné. Paul enchaînait les contrats graphiques pour des start-up tech. Ses nuits blanches illuminées par l'écran bleu d'un MacBook. Théo, avec son accent provençal roulant comme un vin rouge, trouva un job dans un marché fermier de Union Square, vendant des fromages artisanaux et des herbes séchées. Apprenant l'anglais à la dure avec des clients new-yorkais pressés. Hey! Franchi? Your la Vendée smell like home, lui lança un jour une vieille dame juive. Et Théo rit. Le cœur serré. Pensant à la mère restée en France. Les week-ends étaient à eux, promenade le long de l'Hudson. Brunch dans des cafés queer où les couples comme eux étaient la norme. Pas l'exception. Théo s'ouvrit comme une fleur au soleil, il parla de ses peurs enfouies. Des nuits d'adolescence passées à se masturber en pensant à Paul. Des mariages forcés qu'il avait évités de justesse. Ici, je respire, confia-t-il un soir. Sur un banc de Central Park. Paul blottit contre son épaule. Avec toi. Je suis entier. Mais l'Amérique. Ce mirage romantique avait ses ombres. L'argent filait comme du sable, facture d'électricité exorbitante. Assurance santé incompréhensible. Et ce mal du pays qui rongeait Théo par vagues. Il appelait Louis tous les dimanches. Des conversations laconiques sur la ferme qui prospérait sans lui. Sur Marie qui s'était mariée avec un autre. T'es heureux? Au moins, demandait Louis. Et Théo mentait. Ou disait la vérité à moitié. Paul. Lui. Sombrait dans le travail. Acceptant des deadlines folles pour payer le loyer. Négligeant les moments tendres. T'es distant, reprocha Théo un soir. Après un dîner chinois livré froid. Paul soupira. Frottant ses tempes. C'est pour nous. Théo. Pour qu'on s'installe vraiment. Mais les disputes germaient, sur l'argent. Sur les amis que Paul fréquentait dans les bars de Chelsea sans Théo. Sur cette liberté américaine qui isolait autant qu'elle libérait. Le haut de la vague vint lors du Pride Month. Juin 2025. New York explosait en couleurs, char arc-en-ciel sur la 5e avenue. Corps peint en liberté. Musique pulsant comme un cœur géant. Théo et Paul marchèrent main dans la main. Pour la première fois sans peur. Acclamés par la foule comme des héros ordinaires. Théo.
torse nu sous un t-shirt floqué et Love Wins. Pleura en voyant un couple âgé s'embrasser sur un float. C'est possible? Paul. Nous? C'est possible. Ils firent l'amour cette nuit-là avec une ferveur sacrée, jurant fidélité éternelle sous les néons clignotants de leur studio. Pourtant, la trahison frappa là où ça fait le plus mal, dans le dos. Par ceux qu'on aime. Un appel de France. En juillet, la voix de Louis. Brisée. Théo. Reviens. Maman est malade. Cancer? Comme papa. C'est grave. Théo raccrocha. Blême? Et Paul le serra contre lui, promettant, on y va ensemble. Mais au fond, une graine de doute, Théo, déchiré entre deux mondes, murmura dans la nuit, et si je reste là-bas? Pour elle? Paul sentit le sol se dérober. Était-ce le début de la fin? Les préparatifs du voyage furent un tourbillon, billets d'avion. Valise remplie de regrets. À l'aéroport. Théo embrassa Paul avec une urgence désespérée. Je t'aime. Attends-moi. Paul hocha la tête. Mais dans ses yeux verts, la peur luisait. Seul dans le studio vide, il erra comme un fantôme, scrollant des photos de Provence, se demandant si l'Amérique n'avait été qu'un rêve trop beau pour durer. L'hôpital d'Avignon sentait la désinfectante et le chagrin rance. Un odeur qui collait à la peau comme une malédiction. Théo traversa les couloirs carrelés d'un blanc clinique, le cœur cognant un rythme funèbre, ignorant les regards curieux des infirmières provençales qui le reconnaissaient vaguement comme le fils prodigue. Louis l'attendait à la porte de la chambre. Amaigri, les yeux cernés, une barbe naissante accentuant sa fatigue. Elle t'attend, dit-il simplement, serrant l'épaule de son frère avec une force qui trahissait l'émotion contenue. Théo entra. Et là, sur le lit étroit, sa mère gisait, frêle comme une feuille d'automne, les joues creusées par la chimio, mais les yeux vifs, ces yeux bleus qui avaient vu tant de saisons. Mon garçon, murmura-t-elle, tendant une main veinée. Théo s'agenouilla, prenant cette main comme un talisman, les larmes coulant sans honte. Maman. Je suis là. Les jours qui suivirent furent un kaléidoscope de souffrance et de rédemption. La ferme, confiée à des journaliers, devint un refuge précaire, Théo et Louis alternant les veilles à l'hôpital et les tâches urgentes aux vendanges tardives. Réparation d'une barrière effondrée par le Mistral. Paul. À des milliers de kilomètres. Envoyait des messages frénétiques, dis-moi tout. Je t'aime. Reviens vite. Mais Théo, piégé dans ce cocon familial, répondait par monosyllabes, son téléphone vibrant comme un rappel importun d'une vie lointaine. Je peux pas partir maintenant, confia-t-il à Louis une nuit, autour d'un café noir dans la cuisine maternelle. Louis, qui avait pardonné depuis longtemps, hocha la tête. Elle sait. Tu sais. Pour Paul. Elle m'a demandé, ton frère est heureux. Au moins. Théo baissa les yeux, la gorge nouée. Je sais pas. L'Amérique. C'est un rêve. Mais ici, c'est la réalité. La maladie progressait. Impitoyable. Rongea la vitalité de la mère comme un feu couvant. Dans les interludes calmes, elle parlait des souvenirs d'enfance. Théo, petit garçon courant dans les champs, de la Provence qu'elle aimait. Cette terre généreuse mais cruelle, et
Timidement. De l'amour. J'ai toujours su que t'étais différent. Théo. Ton père aussi. Mais il taisait. Aime qui tu veux. Tant que c'est vrai. Ces mots, prononcés d'une voix faible, libérèrent quelque chose en Théo, une paix fragile. Un pardon à soi-même. Pourtant, la distance avec Paul creusait un fossé. Les appels Skype, entrecoupés de bips d'hôpital, étaient des mines. Tu rentres quand? Demandait Paul. La voix tendue. Bientôt, promettait Théo. Mais les semaines s'étiraient en mois. Octobre apporta l'inévitable. La mer s'éteignit une nuit d'orage. Le tonnerre masquant les sanglots des fils. L'enterrement, sous un ciel plombé, réunit le village, murmure compatissant. Regard en coin sur Théo. Seul. Sans Paul à ses côtés. Louis, devenu l'héritier unique, serra son frère contre lui sous la pluie. Reste. La ferme est à nous deux maintenant. Théo hésita. Le deuil amplifiant la voix du sang. De la terre. Épaules? Louis haussa les épaules. S'il t'aime, il comprendra. Mais au fond de la nuit, Théo savait, l'amour vrai ne comprend pas l'abandon. De l'autre côté de l'Atlantique, Paul sombrait. Le studio brooklynite, autrefois nid d'amour, était un tombeau de souvenirs, chemise de Théo oubliée sur le lit. Photo d'eux au Pride scotché au frigo. Les amis queer du quartier l'entraînaient en bar. Pour te changer les idées. Mais les verres s'empilaient comme des regrets. Et une nuit. Ivre. Paul céda à un flirt anodin avec un barman tatoué. Un baiser volé qui n'effaça rien mais sema la culpabilité. C'est fini, se dit-il en rentrant. Vomissant dans l'escalier. Il envoya un message à Théo, reviens. Ou dis-moi que c'est over. Pas de réponse pendant 3 jours. Puis, j'ai besoin de temps. La ferme m'appelle. La trahison. Quand elle vint, fut un coup de poignard inattendu. Paul, fouillant les réseaux pour des nouvelles, tomba sur une photo, Théo. Souriant. Bras dessus bras dessous avec Marie, l'ex-fiancée potentielle à une fête du village. Légende, souvenir et nouveau départ. Le cœur de Paul se brisa en 1000 éclats. Était-ce pour l'argent? Pour l'apparence? Ou pire? Pour oublier? Il appela. Hystérique. C'est quoi ça? Théo? Tu me largues pour elle? Théo? Voilà-ce de l'autre côté. Expliqua, c'est rien. Une amie. Mais Paul. La vie ici? C'est pas New York. J'ai vendu un rêve. Pas une réalité. Les mots blessèrent plus que le silence, Théo choisissait la sécurité. La famille. Le mensonge confortable. T'es un lâche, cracha Paul. Raccrochant. Le monde s'effondrant en sanglots. Le vol retour fut un calvaire, Paul atterrissant à Marseille. Louant une voiture pour apte. Le cœur armé de rage et de désespoir. Il trouva Théo dans la grange. Réparant un tracteur. Silhouette solitaire sous la lumière poussiéreuse. Paul? Théo se redressa. Surpris. Huileuse sur les mains. Paul avança. Les poings serrés. Explique-moi. La photo? Marie. Tout. Théo pâlit. Essuyant ses paumes sur son jean. C'était pour Louis.
Pour normaliser. Mais toi. Je t'aime encore. Paul rit. Amer. Assez pour me trahir? Pour me laisser pourrir à Brooklyn pendant que tu joues au hétéro. La dispute explosa, cri qui résonne dans la paille. Accusation volante. Théo plaquant Paul contre le mur dans un geste qui mélangeait colère et désir résiduel. Je suis perdu. Paul. Perdu entre toi et ici. Paul se débattit. Griffant. Pleurant. Choisis. Ou perds-moi pour de bon. Le climax survint comme une lame, Théo. Acculé. Murmura, je reste. La ferme. Louis. C'est mon sang. Paul recula. Le souffle coupé. Alors adieu. Il partit cette nuit-là. Dormant dans un hôtel miteux d'Apt. Le cœur en lambeaux. Le matin. Un mot sur la table de la ferme, je t'aimerai toujours. Mais pas assez. Paul roula toute la journée. La Durance serpentant à ses côtés comme une veine ouverte. La Provence défilant en un blur de violet et de vert qui ne parvenait plus à apaiser. Marseille. Puis l'aéroport. Un vol interminable vers New York où l'Amérique l'accueillit à nouveau. Froide et impersonnelle. Avec ses néons clignotants et ses foules anonymes. Le studio à Brooklyn était intact. Figé dans l'attente. Mais Paul y erra comme un zombie. Jetant la chemise de Théo dans un sac poubelle. Effaçant les photos du frigo d'un geste rageur. C'est fini, se répétait-il. Mais les nuits étaient peuplées de rêves, le corps de Théo contre le sien. La grange embaumant le foin. Ses promesses chuchotées sous les étoiles provençales. Les amis vinrent. Avec leur bière et leur tu mérites mieux. Mais la plaie saignait. Infectée par le regret. En France, Théo sombra dans un automne gris. La ferme. Sans la mère, était un squelette, Louis travaillait comme un possédé. Évitant les conversations profondes. Et les ragots du village le guet qui est revenu bredouille sifflait comme le vent. Théo but trop. Répara les machines avec une fureur mécanique. Et chaque soir, seul dans son lit froid, il relisait les messages de Paul. Ces mots d'amour devenus reproches fantômes. J'ai tout gâché, confia-t-il à Louis un soir. Autour d'un feu dans la cour, les flammes dansant sur leurs visages burinés. Louis, après un long silence, posa une main sur son genou. T'as choisi la vie facile. Frangin. Mais l'amour, c'est pas facile. C'est New York. Les risques, les parades. Théo releva la tête. Surpris par la sagesse de son cadet. Et si je le perds pour de bon? Louis haussa les épaules. Alors va le chercher. La ferme survivra sans toi. Noël approcha. Saupoudrant la Provence d'une neige rare. Et Théo craqua. Il vendit sa moto pour un billet d'avion. Laissant un mot à Louis, je rentre. Pour de vrai. Le vol fut une éternité de turbulences intérieures, doutes, peur. Mais aussi une détermination farouche. Celle d'un homme qui avait goûté à l'amour et refusait de s'en priver. À Juevka. La neige tombait en flocons épais. Enveloppant la ville d'un manteau blanc qui atténuait les angles durs. Théo héla un taxi. Dictant l'adresse de Brooklyn d'une voix tremblante. Le cœur battant comme au premier baiser. Paul. Ce soir-là. Était sorti, un bar queer de Williamsburg. Lumière tamisée et musique électro-pulsant. Il buvait seul. Repoussant les avances d'un type au dread. Quand son téléphone vibra.
Un message de Théo, je suis là. Devant le studio. Ouvre-moi. Paul dégrisa d'un coup, renversant son verre. Courant dans la nuit enneigée. Les rues glissantes sous ses semelles. Il arriva essoufflé. Et là, sous la guirlande clignotante de l'entrée, Théo se tenait. Valise à ses pieds. Neige fondant dans ses cheveux noirs. Théo, murmura Paul. La voix brisée. Théo avança. Les yeux brillants. Je suis désolé. J'ai été un lâche. Mais je choisis toi. Nous. Pour toujours. Le baiser qui suivit fut un raz-de-marée, lèvres salées de larmes. Mains qui agrippent comme des désespérés. La neige tourbillonnant autour d'eux comme une bénédiction. Ils montèrent, trébuchant dans l'escalier, et firent l'amour sur le sol du studio. Avec une urgence qui effaçait les mois de séparation en corps qui se reconnaissent. Gémissements qui fusionnent. Une rédemption charnelle. Après. Enlacés sous une couverture usée. Théo murmura, j'ai tout laissé. La ferme est à Louis. Je suis libre. Paul. Traçant des motifs sur sa poitrine. Rit doucement. Et maintenant? Théo sourit. Ce sourire qui avait conquis son cœur des années plus tôt. Maintenant. On vit. Vraiment. Les mois suivants furent une reconstruction patiente. Humaniste. Loin des drames bollywoodiens. Théo trouva un job dans un restaurant provençal de Manhattan. Infusant les clients de lavande et de souvenirs. Apprenant l'anglais avec un accent charmant qui faisait fondre les cœurs. Paul. Boosté par cette renaissance. Décrocha un contrat stable pour une agence queer-friendly. Dessinant des campagnes sur l'inclusion. Ils adoptèrent un chat errant. Un gingembre nommé Mistral. Et décorèrent le studio de photos, la ferme sous le soleil. Central Park en automne. Eux deux mains dans la main au Pride. Louis appelait. Des nouvelles tièdes mais chaleureuses, la lavande pousse bien. Et toi? T'es heureux? Théo répondait oui. Et c'était vrai. Un soir de printemps 2026. Sous les cerisiers en fleurs de Prospect Park. Théo s'agenouilla. Un anneau simple en argent à la main, pas un mariage légal. Pas encore. Mais un engagement pur. Paul. Veux-tu être mon partenaire? Dans la joie et la merde. En Provence ou à Brooklyn? Paul. Les yeux embués. Dis oui. Et ils s'embrassèrent sous les pétales roses. Le monde entier semblant applaudir. La vie n'était pas parfaite, facture. Dispute sur le linge sale. Appel nostalgique à la mère disparue. Mais c'était réel. Humain. Un amour forgé dans le feu de la trahison et de la perte. Poli par le temps comme un galet de rivière. Théo et Paul. Deux âmes provençales transplantées en sol américain. Apprirent que l'amour n'est pas une ferme à hériter. Mais un jardin à cultiver. Jour après jour. Avec tendresse et courage. Et dans ce New York bruyant. Ils trouvèrent leur Provence à eux, un havre de lavande invisible. Où les cœurs battent libres.